Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie BL Bad Guys My Boss basados en el libro. Ya no hay vuelta atrás, dijo rápidamente Ellis cuando vio mi rostro pálido e inseguro. No te dejaré ir como la última vez. Ellis recordó el incidente de hace casi dos meses. Habíamos llegado a este punto entonces. Pero fui yo quien detuvo todo y salió de la habitación confundido. No creo que te detengas aquí tampoco. Es bueno que lo sepas. Tan pronto como terminó de hablar, Ellis fue a jugar conmigo. No dejes huella. Si hubiera una marca y alguien la viera, le perdería todo el respeto. Soy un asistente ejecutivo. No un adolescente que experimenta con el amor y quiere mostrar chupetones a sus amigos. Ellis se rió entre dientes y se centró en su atención con Miss. Si no puedo dejar una amarga en tu cuello, ¿qué tal aquí? Preguntó Ellis con una mirada antes de bajar la mirada a mi estómago como pidiendo permiso. Hizo una pausa por un momento y luego asentí ligeramente con la cabeza. Ya es suficiente, por favor, no supliqué cuando Ellis bajó más. Podría adivinar que quería darme un no te gusta eso, no es eso. Cerré los ojos, ocultando mis expectativas, y respondí suavemente: No les gusta a todos, pero no esperaba que Él es estuviera dispuesto a hacerlo por mí. Parecía extraño. Déjame hacerlo. Susurró Ellis junto a mi oído, besando mi mejilla con ternura. Lo miré con los ojos muy abiertos, mientras su cabeza rubia se movía más y más, mi corazón se aceleró, contuve la respiración, esperando el toque a... El primer contacto en la punta me provocó escalofríos, mi mundo se inclinó y estuve a punto de perder la cabeza cuando Ellis me complació. Me estaba acercando a mi clímax. Intenté alejarlo cuando sentí que estaba a punto de, pero su cálida boca aún me reclamaba. Todo pasó muy rápido. Ellis tomó un pañuelo y lentamente se limpió el fluido en su palma, sin quitarme los ojos de encima ni por un segundo. No nos dijimos nada. Cada uno de nosotros permaneció en silencio y optó por comunicarnos a través del lenguaje. Elise se movió para agarrar su billetera que estaba cerca, sacó dos paquetes de papel de aluminio y los colocó a su lado. Luego se inclinó para besarme con urgencia, acercándome poco a poco. Tómatelo con calma, susurró Ellis directamente en mi oído, su voz suave y gentil. Nunca había hecho esto antes, confesé sin rodeos. Nunca, con un hombre, lo sé. No me importa ser el primero, dijo Ellis en broma, pero estaba demasiado avergonzado para reírme. Tan pronto como terminó de hablar, plantó un beso firme en mis labios. Luego me miró con una mirada tan interesante que tuve que apartar la mirada por timidez. Sus largos dedos comenzaron a sondear suavemente. La incomodidad desconocida hizo que mi cuerpo se tensara como una roca y cerré los ojos con fuerza sin apenas atreverme a respirar. No estés tan tenso. Ellis pasó las yemas de sus dedos. Comencé a hacer sonidos incoherentemente. Después de un largo rato de que Ellis me diera paso pacientemente, comencé a acostumbrarme a la intrusión y luego retiró los dedos.